Ripengrang, chinga da·alde gari bok rona iana neng·a, nina. Ute-ni gita, imna angko da·o rimnaiba. Ya. Director de. Imna da·o ianggen. Ini songone ianggen apinga da·o. Angko da·ode rimnai chinga bia. Andal aoni rimnaiba. Diba da·o iba mitingode nigi jasengjok. Diba bang·en jasengkuja namide. Baitaba kilometer ong·gen kuna? Chingni nokoni na·songni nokona. Songona. 6 kilometer donga chingoni. Bisongni nokoni aro chingni nokona. 6 kilometer. Short iode 4-rangsan ong·a. Short iode 4 kilometer ong·gena. Diba shortcut de re·na man·skaja chinade ya. Nide. Short-kon re·pagen, da·oara. Long cut. Shortcut ong·ja, long cut. Ya, ajabla. Bajar chipa, mamungan kulikuja, dokanrangan. Ki·sangchi gari benga. Rajabala. Rajabala, Rajabala. Chinga mija salrangoni ia salko nichengsoe, mantisoe donmanaha. Chinga a·gilsakni gita ong·genchimoba, chingni chadambeni gita chinga kusinirangko man·a gita je biapon chinga re·angengachim, apsan an·ching saksak sakanti baksa bang·china, sakantina mamung a·sel nangani gri, mamung ong·siani gri, mamung gimani gri, apsan an·chingko tong·tom. Da·o chinga re·na sengdok. Ia pickup bolgni re·na ning·a. Ya, chinga re·chaketengjok ne, dake mangna ripengrang. Hai net buda, sore. Hai. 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 De, hai. Hai. Re·angengjok na. Re·angengjok, chinga da·osa re·chake, chinga de pickup-rangosa re·a. Ian mandeba bang·e chaka, anba an·senga. Na. Andaiemang chinga da·o. Ya. Bethel a·bri napakemingna re·angenga. Bethel a·briko nikkujana bi·sarangba andaiemna iako nidilimna joljol-engjok. Ha? Yes. Olchisa. Yes. Olchisa. Tela babu, nanti akan ani na. Ai, bang·a. Kosaket, kosaket. Ya, saru, tak. Kaya darebok ninagiparang bang·a mande. Sering juga. Sokbajok destination-ona, indiba biaprangkode nikkujaenga. Da·omang sokbaiba chingade joljol mi cha·ataijok. Iani gimin. Taimna da·o doangenga ian chingni manderang ong·a. Jinmasa chingade. Hai net bada rasonga. Hai. Aro ia mikkangrango donga. Sila sila we. Ya, sila sila. Na·ode. Chinga da·o sokbani. Ian nibo manderang. Te bang·a. Chinga Sonibar salo i·ba. Sonibar salo mande bang·jawa chanchiachim. Digiba nibo dakpile mande bang·a. Gimikchian mande. Digima chinga da·o ka·machiba ong·katanggen. Ia kosakonade chinga dobaha, da·o ka·machi ong·katanggen chingane. Mande bang·a. Amikan photo ka·tokgipa rana. Ia, aro iano nai·benga. Dakpile mande bang·a. Photo ka·giparara. Ia, ino nai·benggipa. Gimikkon photo ka·giparara. Anga saksan dongpoeng ka·bichakgipa. Inaba mande bang·a, gimikkon mande. Kosakchina niate rona an·senga. Dakemna mai daken, da·ode re·ani ajok. Nikmanaha gimikkon. Manderangba bang·a, manderangba sila sila bang·a, manderangba sila sila, manderangba sila sila bang·a. Gajongpilengaha. Quarantine dongkaia iano. Gimikan, ayo. Lagi nari ada ni. Photo ka·enga. Biaprangde an·senga dake. Gawin mat-mat. Achiam songtang mat-mat. Dake an·senga biaprangde. Ya, ya. Kamera. Ya. Ayo, dok, da·ode, re·na bang·jajok. Imi imi ingipako chrokba da·ode. Practice ka·ba zero. Imi imiko chrokna. Amo ta choksa iba chrok ai nok. Chingni songni manderang iarang ong·a. Ga·sugipa silgiparang. Hai, natenga na bisongde. Temna panti silgiparangkoba dake mesokanggnok. Bano? Oh, iarang. Oh. Na·song sasa imi imiko practice ka·e re·bachim. Fail ong·jok. Mande bang·ana chrokna pa·jajok. Net man·ja, o. Reels ingipakosa tarina ma·chimkon da·nang. Dakeming ripengrang, da·ode chinga ong·gonangpilengjok. Bon·jok ian daribokni salde. Minit 5 gureon bon·aiade. Minit 5 gureon bon·aia. Chinga pick-chi doja, maina da·alde bi·sarangko rimbani gimin mo. Bang·a bi·sarang gimikko chinga sak 40 ong·a. Demna sak 40 ong·ani gimin da·ode bi·sarangba neng·gen, demna aro sal dal·osa chinga sokbajok. 12 bajirang ong·aha mo, Dobaonade. Andakemna chinga tariat, mai means de da·o pick-onade doangjaha. Next time-o anga re·batelgen, pick-chi dogen, na·songnaba anga ka·e mesokataigen. Demna da·alde ian angaba bye bye ra·atna skaengaha. Aro haida actress-ba bye bye ra·genkon. Bye bye. Re·na, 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 re·na. Ayo, neng·a. De, bye bye ra·atengaha na, bye bye.